Tutorial cat powder coating. Alat-alatnya: satu kompresor, mesin powder coating, menggunakan lem untuk menempelkan catnya, dilapisin dengan ya beginilah teman-teman. Diberi gantungan dan digantung di semprot-semprot. Ini tersambung dengan mesinnya ya teman-teman. Gunakan gantungan seadanya. Lebih tepatnya lagi alat perekat cat powder coating agar menempel dengan baik. Jangan ditiru adegan ini, Bahaya. hanya dilakukan oleh profesional dan terlatih. Ini menggunakan sistem Android 9,8. Setelah dicat, langsung dimasukkan di box open dan di open dengan suhu 250 derajat agar matang sempurna. Ya baik, begitulah tutorialnya. Terima kasih.